Oke, dan aku mumpung ada event baru dan banyak event Happy Easter, jadi kayaknya temanya kelinci atau enggak kayak telur gitu ya. Dan aku bakal beli yang es karena aku masih pemula ajarin dapur sepuh. Ya, mau jadi sibuk ya. Kayak kita nemuin banyak banget di situ. Yang es lumayan gampang. Tahunya aku udah nemu beberapa, tapi ini banyak banget pas birobinya. Nah, kenapa kayak banyak aja gitu? Dan 10. Yeay, coba kita yang medium. Aku pengen temen yang medium. Medium agak hard dikit. Kayak susah. Coba lihat di bawah tangga dulu. Oke. Masuk. Ada juga. Di sini tuh ada di bawah tangga ya, tapi kali ini kayaknya nggak ada. Kenapa gak kepikir aja? Coba lihat belakangnya. Gak ada apa-apa dong. Aku gak lihat ini bosok. Ya. Aku dari tadi loh. Coba kita naik ke atas dulu. Aduh kamera. 2 menit harus coba kayaknya harus ada 4. Ada. Dekat di sini tidak ada. Ada juga di atas. Kalian ke ini ya, kayak kontrol gitu, bukan yang ada keranjangnya di yang paling bawah, yang paling atas kiri atau ke kanan atau deh, terus yang penting jangan yang ada baiknya aja. Gitu. Aku nemuin. Ada lagi dong. Kita coba masuk ke dalam mallnya. Apa sih mallnya ya guys? Nggak ada, tapi kayaknya udah di dalam mall. Kita ke situ selanjutnya. Terus ada deh. Kadang-kadang kita disuruh jalan. Paling belakang biasanya ada situ asam, ada satupun
paling atas seperti ini atau sus karena ya bisa. Satu lagi. 15. Batuk. Kita lihat. Oke, 3 lagi. Oke, kekuatan super. Apa tadi? Ih, seram. Lontong. Lontong. Takut. Nah, maksudnya kita coba lihat di sini. Bukan pengen balik ya. Mana masuk di situ sih? Tuh di atas gak mungkin di atas. Ada. Jauh banget. Buat ambil duit. Ya teman-teman, bentar lagi durasinya sudah pas ya guys. Bentar. Tempat yang belum kita cari itu di mana ya? Sekolah udah. Dalamnya lagi coba dalamnya kan belum terlalu jelas. Kelihatan tahu deh. Coba lebih dalam lagi. Ada sih. Oh, perlu satu lagi, tapi aku nggak tahu di mana satunya. Sabar. Ini pakai ini. Oke, aku coba. Aku coba pengen lihat. Aku mau cari di sini di sekitaran bandara. Buset, bandara airport.
Belum. Kan Gak ada juga. Udah selesai dari sini sedikit karena itu cukup. Bye bye.